Rjúpan er vinsælasta bráð íslenskra skotveiðimanna. 5000 manns ganga til Rjúpna haust hvert. Í könnun sem Umhverfisstofnun lét gera kom fram að 15,6% veiðikortshafa stunduðu aðeins rjúpnaveiðar. Rjúpnaveiðar hafa verið stundaðar á Íslandi frá upphafi byggðar. Í Grágás þess getið að engin megi veiða rjúpur á annars manns landi og í Fljótsdæla sögu greinir frá rjúpnaveiðum. Rjúpnaveiðar forfeðranna voru sjálfsþurftar veiði. Rjúpur voru fangaðar í snöru, net og með kastspjótum. Þessi veiðitæki voru ekki afkasta mikil og árangurinn væntanlega verið í samræmi við það. Það var ekki fyrir í lok 19. aldar þegar farið að flytja inn byssur að rjúpnaveiðar eldust og urðu arðsöm atvinna. Þessar veiðar voru oft á tíðum eina vinnan sem var að hafa í sveitum landsins sem greitt var fyrir í beinhörðum peningum. Milljónir rjúpna voru fluttar út, meðal annars til Danmerkur á árunum 1850 til 1940. Heimstyrjöldin síðari 1939 til 1945 og þar með talið hernám Þjóðverja á Dönum í apríl 1940 var til þess að markaðir fyrir rjúpur á meginlandinu lokuðust. Miklir búferlaflutningar einkenndu fyrir hluta 20. aldar á Íslandi. Fólk fluttist í stríðum straumum úr dreifbýlinu á mölina þar sem næga vinnu var að hafa. Góður markaður var til í Reykjavík og í öðrum bæjum fyrir rjúpur og þær urðu jólamatur Íslendinga. Árið 2000 snættu 1/4 Íslendinga rjúpur á jólum og 120 til 140 þúsund rjúpur voru borðaðar á ári hverju. Rjúpnaveiðar voru því áfram sæmilega ábatasöm atvinna, allavega ágætis aukabúgrein fyrir marga. Rjúpan eina tegund villtra fugla hér á landi af ætt hænstfugla. Meðal sérkenna rjúpunar er að stærð stofnsins sveiflast, stækkar og minkar og 10 ár er á milli hámarka. 5 til 10-faldur munur getur verið á þéttleika rjúpunar í hámars- og lámarsárum. Veiðimenn verða áþreifalega varir við þessar sveiflur. Þannig veiddi veiðimaður nokkur 1100 rjúpur eitt árið en aðeins 300 árið eftir. Hver ástæðan fyrir þessum sveiflum í stofninum? Stofnsveifla rjúpunar, þetta náttúrulegt fyrirbæri, sem þetta ekki skotveiðarnar sem valda þessari sveiflu. Stofnin rís og hnígur og sem það sjálfur sér vafist fyrir mönnum að skýra hvað veldur þessu. En það sem að flestir fræðimenn hallast að er að þetta sé að þetta helgist á atburðum sem að verða innan fæðuvefsins og þetta sé þá rjúpan sem er grasbíturinn og gagnvirt samband hennar þá annaðhvert við fæðuna sem hún bítur eða þau rándýr sem að herja á hana eða sníkjudýr og sótkveikjur. Það sé þetta Það séu þessir ferlar innan fæðuvefsins sem að valdi þessum sveiflum. Fyrri hluti nýliðinnar aldar einkenndist af stórum rjúpna hámörkum. Það síðasta í þeirri röð kom 1955. Þeir rjúpna toppar sem síðan hafa komið hafa verið lægri og farið lækkandi, því miður. Margt verður rjúpunni að fjörtjóni, annað en skotveiðar og má þar nefna tófuna, minkin, girðingar, símalínur og raflínur. Meðan leyfilegt var að selja rjúpur á frjálsum markaði var talsvert að menn væru stórtækir og dæmi voru að stöku menn væri að ná hátt í 200 rjúpum á dag. Árið 2000 var ljóst að íslenski rjúpnastofnin væri kreppu og ef ekki ætti illa að fara, eða grípa til róttækra aðgerða. Rjúpan var því alfriðuð 2003 og 2004. Til að fylgjast með gengi rjúpnastofnsins
er hann vaktaður og sérfræðingar Náttúrufræðistofnunar Íslands sjáum þá vinnu. Vöktunin snýst talningar á rjúpum í varplöndum vítt og breytt landið. Og eins eru aldurshlutföll metin í stofnunum þrisvar á ári. Á vorin, síðsumars og á veiðitíma. Út frá þessum gögnum má ráða í stofnbreytingar og afföll fuglana. Það eru fleiri en veiðimenn sem eltast við rjúpuna og þar fer fremstur í flokki fálkin, hálfbróðir hennar líkt og þjóðsagan greinir frá. Rjúpan fálkonum allt og án hennar væru engir fálkar búsettir á Íslandi. Þetta lykil hlutverk rjúpunar í fæðuvefnum verða skotveiðimenn að hafa í huga. Þeir sitja ekki einir að rjúpunni. Fálkin hann sérhæð rjúpnæta, rjúpan hans aðal fæða á öllum tímum árs og ef að rjúpur að hafa þá tekur hann fátt annað. Og við vorum búin að nefna að rjúpnastofnin hann rís og hnígur með cirka 10 ára millibili og það sama á við fálkan. En sem hann dansar í takt við rjúpnastofnin vex og hnígur en hníka þannig að fálkastofnin stæstur cirka 3 árum á eftir hámarki stærð rjúpnastofnsins. Rjúpnaveiðar erfiður veiðiskapur. Til þess að ná árangri við veiðarnar og tryggja eins vel og unnt að missa ekki frá sér særða fugla, þar veiðimaðurinn að æfa skotfimi. Mikilvægt jafnframt að veiðimaðurinn umgangist skotvopnið af virðingu og varúð. Byssur hættuleg tæki. Það gríðarlega mikilvægt að æfa sig vel áður maður fer á veiðar, mæta á skotvöll og læra réttu meðhöndlunina. Þetta til þess að þegar maður sér fugl, að þá nýtum maður tækifærið, nær fuglinu og það sleppur síðu frá manni særður fugl. Öryggi á veiðum skiptir öllu máli. Þegar menn hlaða byssuna þá má puttinn alls ekki vera inn í gikkbjörginni og það fyrsta sem maður gerir að athuga hvort að öryggið sé ekki á. Þannig göngum við með byssuna til veiða. Þegar við mætum síðan manni eða þurfum að fara yfir girðingar eða klifra, þá það fyrsta sem við gerum það að taka skotin úr byssunni. Hlöðum hann aftur, öryggið á. Þegar við síðan komnir í færi við fugl, þá fyrst fer öryggið af og í lyftunni fer puttinn inn í gikkbjörgina. Það sama gildir hálsjálfvirka haglabyssur, öryggið á og þannig göngum við byssuna. Þegar við aftur á móti hittum mann eða þurfum að fara yfir girðingar eða klifra, þá skotið sett svona til þess að menn sjái að byssan óvirk. Eða eins og sömu byssur þær látnar vera opnar. Yfirlýst markmið þeirra stjórnvalda sem bera ábyrgð á rjúpnaveiði eru að rjúpnaveiðar séu sportveiðar og jafnframt að þessar landnytjar séu sjálfbærar í þeim skilningi að stofnin þrátt fyrir veiðar nái að sveiflast innan þeirra marka sem náttúran setur honum. Það var orðið nokkuð ljóst í lok síðustu aldar að veiðarnar stóðu stofninum fyrir þrifum. Heildar afföll fuglana voru að hækka jafnt og þétt og skotveiðar voru þar líklega aðal áhrifavaldurinn. Þetta kom glögglega í ljós friðunarárin. Umskiptin voru þá algjör. Afföll fullorðinna rjúpna fóru úr 70% á ári í 30-40% á ári. Síðan veiðar hófust aftur hafa stjórnvöld reynt að finna þá sókn sem stofnin þolir. Það þá sókn þar sem við sjáum ekki lengur neikvæð áhrif veiðanna á dánartölu fuglana. Reynsla 2 2007 og 2008, en þá var veitt í aðeins 18 daga, góð og bendir til þess að við höfum fundið þessi mörk sem stofnin þolir nú mundir. Mikilvægt að veiðimenn gæti fylstu varúðar við rjúpnaveiðar. Þeir eiga ávallt að láta vita af ferðum sínum. Aldrei ganga til rjúpna án þess að hafa með sér áttavita
og helst GPS leiðsögutæki. Þá er það siðferðileg skylda allra veiðimanna að ganga vel íslenska náttúru, aka ekki utan vega og hirða notuð skothylki sín og annara. Rjúpnaveiðar bjóða upp á skemmtilega útivöru. Þær eru krefjandi og það yndislegt að vera út í náttúrunni á haustin og í byrjun vetrar. Veiðimaðurinn verður að fylgjast með veðurfari. Hann verður að kunna að lesa landið og vera vel á verði. Til að geta stundað rjúpnaveiðar ókomin ár verður við að geta hófs. Og veiðar úr íslenska rjúpnastofninum verða að vera sjálfbærar. Í siðareglum Skotvís segir: Góður veiðimaður stærir sig ekki af feng sínum og keppir ekki við aðra fjölda veiddra dýra. Þá veiðidagur góður þegar hóflega veitt með talsverðri líkamlegri áreynslu, vakandi náttúruskyni og sært dýr liggur ekki eftir að kveldi.